الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marmu silaminu, silamigu, silami yaxaru. O na Allahu subhanahu wa ta'ala tiga. A kembe ga da lenki xa kotan koy, ken ga ni Araban kotan ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala tigen dangiyen palle. O na salli faren kamma. Allah ga na tigande. A do kisiye. Allah ga na jidini faren kamma. A do faren kapallenmo. A do sere wo sere. Ken ga toki faren di kapallenmo kuwa. Ti sirontaxu ɲa yi. Gelli duna di ma alxiyaman kota. Ken dangiyen palle maremu. Warni lenki xa da sunkina xa yi tafsiri. Ken ga ni Suratul Baqara. Warni ken ya tafsirin kina xa yi. Araban kotan ŋa. Awa ga gemme tubabun xaso. A 16, ken ga ni octobre xaso ŋa. Sine 2019. Awa gemme fatambinin xaso, silaminun xaso, i ga tini safar a 17. Sine 1440 do sina bane gelli faren pijiran ŋa. Maremu daru, o ɲi yaxun xibare ɲa yi. Allahu subhanahu wa ta'ala an do taga an watu. A da koyi yaxare, a na yugo maxa xo soxante ɲa, an na lo, lo moxo be ga liŋa dangani, saxalle maxun karanŋa, wala ken banga ndaxa dangani. Ma Allahu subhanahu wa ta'ala ga tini, a ga na xeeri ndabari na wara du kane. Allah ga da xa kaba kebe yi, a ga na ken dabari, Allah ga da xa kaba kebe yi, a ga na ken toxono ŋani. A ga da xa ɲamari kebe, a ga na ken dabari. A ga na kanu Allah. A ga na tunanti, a ga na Allah gemmalle maxunale marem. Maremme. Ron kanu Allah. Wo su na Allah gemmalle maxuna kota yi goy. Wonde Allah gemmalle maxunu. Illo ga na Allah gemmalle maxu ti gollen posirenŋa de. Lenki wa gilli daro ga da aya kebe jonŋa. Wa gilli ken ŋa ta, o na suɲa bane. Ken ga ni aya 244 ke. Lenki wa gilli ken ŋa. O na daga sigi 225 ŋa. Diga mugunta gilono. Sere be ga a suɲi doyi. O na Suratu Baqara yi. Kitabe be go maxa, tafsir kitabe be go maxa. Ken ni Mukhtasar Umdatu Tafsir Al Hafiz Ibn Kasir. Anu maxa. Ken biren ŋa o na ri Allah subhanahu wa ta'ala ga da kebe ko lenki wara ŋayundi. O na ri kun xaxara. Katta kulan kiran ke juna fami kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. الله سبحانه وتعالى a wa tini, ولا تجعلوا, kamaxa daga ɲaŋondi, الله, Allah yi, عرضة, balla doyi, لأيمانكم, axa kunandun dangani, أن تبروا, nan taxanta hosire dabarini, وتتقوا, nan taxanta Allan kannen gollen dabarini, وتصلحوا بين الناس, nanti axanta sirondinde ɲana soron naxa. والله, Allah, سميع, Allah ni mukkana xoore ya xa digamun dangani, عليم, Allah ni tuwana xoore ya xadi. ولا تجعلوا الله, kamaxa daga Allah ɲa, عرضة, balla do yi, لأيمانكم, axa kunandun danŋa ni, أن تبروا, nan ti axa nta ho sire dabarini, وتتقوا, nan ti axa nta Allan kannen gollen xa dabarini xadi, وتصلحوا بين الناس, nan ti axa nta hi sire dabarini soron naxa. والله سميع, Alla ni mukana xoore ya yi, عليم, Alla ni toxo na ɲa. Ke ni aaya ke wure. A ra muriyen ni maniya. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, axa maxa daga Alla ɲa kabandi hoyi, axa danŋa ni bakka golle sire ɲaŋen ŋa quoi. Axa maxa kuna ti Alla yi nan ti axa nta golle sire dabarini quoi. Nan ti an nta sumpun sonno. Axa maxa kuna ti Alla yi nan ti axa nta ken dabarini de. Alla digame ke mana, Alla digame ke mana no ke. Nan kuna. Nan ti wallahi nke nta ke ho sire dabarini karsa da xadi. Nke a ɲi sirono kati karsa yi. Xa n paga kuna ti Alla yi, karsa ga da ke ɲi ke yi, wallahi nke ho sire ŋa kotina yi xadi. Awa nke kuna karsa, nta ntaxa siki karsa ka ke di. I na har tan, i na har tan an da ga n daga. An ke noxo sa, nke kuna koyi. Nke kuna nan ti ntaxa siki karsa kan di. Alla ti, an ke, mandan ken kaba karsa ka ke yi. An nan daga karsa ka ke di, nan daga kuɲi mandan kaba yi. An ke paga da Alla, an kuna ti Alla, an ke paga kuna ne ke a ɲa barta do ŋa lo karsa kan naxa. Alla ti sere maxa ken dabari. Axa maxa ken dabari de, nan ti n kuna, ntaxa ke dabarini. Haranga kuna nan ta taxa dabarini, an na dabari, an na al kafara bagandi. Ke ya na ga ti, أن تبروا, axa na ho sire dabari, axa n kanu Alla yi, axa na sirone dabari soron naxa. Wonda ke wona aaya ke illi karabani ŋa, a wa Alla do ɲamari, nan a do kaba a do ɲamari. An da liŋa nda Alla yi ke ɲa kunnu ŋa. A ga ti, ولا تجعلوا الله, xa maxa Alla ɲa barta do yi, xa maxa a do golli ɲaŋe naxa. Axa أن تبروا, xa na ho siren dabari. وتتقوا, xa kanu Alla yi. وتصلحوا بين الناس, axa na hi siron daxun dabari soron me naxa. Tono ɲa Alla ken ko hamunu. Aaya ke ra kunni ku karo hidi suwa. Kimre, o na faren par sunta ga kendi. A wa masala Abubakar Siddiq. O daro ga ra ko moxo be ga kuna nan ti da sere be ga ra, i ga ra jeniyen garen citi o ma Aisha radiyallahu anhuma. Abubakar ga sikki di sere be naxa ŋa, a fina simaŋa. Ken ɲan kaw o ma Aisha bonon lano ŋa. Abubakar ga kuna nan ti ke ta soro kat ken ko. Alla da aaya ɲa kandi Abubakar xibaaren di. A ti, ولا يأتل أولو الفضل. Hasan to dunko kunna maxa kuna منكم gella ga yi. والسعة, a do seye ŋa kuyun dangani xadi maxa kuna. أن يؤتوا أولي القربى, nan ti nta ho sire kinni i maren tinton ŋa. والمساكين, a do nan ti nta sirono kati misikinun ŋa. والمهاجرين, a do nan ti nta sirono kati muhajirinun ŋa. في سبيل الله, Alla killen di. Alla ti mani, وليعفوا. I na ɲanpa soro ku maxa, ku benu ga ra i maren tinto, ku benu ga ra golle bure ɲa. I na ɲanpi maxa, وليصفحوا, i ni toxono ŋa ni. ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Yala xa kunta munda Alla ɲanpa xa maxa ba. Ke ya yan xa Abubakar a kamma. Abubakar ti, i ke ya munda Alla ɲanpi maxa. Abubakar, ke be ga ra, a ga ɲi sikki ti ke be fina simaŋa, a maren tinte ke, a ga sikki ta fina simaŋa. A ti yanpa maxa, a yille kotine na xara ga ɲi isro daxu be na katay, a kotine isro daxu ŋa. Mare men ke langin xa kundu ŋa. An ga na kuna ti mare me ke ta hosro ɲa na katay. Ayi. Yanpa mare me ke maxa. Yanpa mare me ke maxa. Hisro daxu barkata mare me ke. An ga na kuna ne ke be bari an na al kafara bagandi. Faren da xoranŋundi ke ɲa yi. Faren da ke ɲa koyi. Nanti, o maxa laga kuna, kunande ke maxa ɲa sababu nan to ta xeerun gollen dabarini de. An nan kunande ke alkafara bagandi. Gella an ga kuna nanti an tara ne ga kaɲadi. An ga kuna nanti an ga xis habe saxen babe an tara kuɲeyi. An ga kuna nanti an gire ɲaxare saxe habe an ta siro katay. Ayi siro katay. An nan alkafara bagandi a ga ra kame ho ɲaŋa. Yanpa maxa. Alla ga ra kebe ko ma mugu ba. ألا تحبون. Alla ti yala a ga nta munda i ke Alla ɲanpa xa maxa ba. Gella a ga munda i ke Alla ɲanpa xa maxa su, a xa ɲanpa na soro ɲa maxa. Sabe dira an ga ma yanpa soro maxa, an ke ŋa munda Alla ɲanpa maxa, an xa ɲanpa soro maxa. I be ga munda Alla ɲanpi maxa, sere n ga ra ho ɲaŋa. A ɲanpa maxa, woro ɲanpa me maxa. O ga na yanpa me maxa, mare me Alla wa yanpa no maxa. O ga na yanpa me maxa, Alla wa yanpa no maxa. Korona me toxono ŋa ni, o ga na me toxono, Alla wa toxono a ga ro arjanna di. A ti من كظم غيظا, sere be ga ni butten toni. Sere n da ho ɲaŋa. Alla wa hiki kiyani xenpe ŋa. Me an da butten toni. Na ɲanpa kama maxa. Alqiyaman kota, Allahu subhanahu wa ta'ala nti, i na lolini arjanna di, ken bire de, i na cigini duna su yaxo ɲeyi, dans le monde, a su na n payi, nanti arjanna yaxaru payi, yaxare be ga linga nangani an na wutu. Pourquoi Allah ga ra ke kini ke kama ŋa? Ti parce que sere nda ho ɲeyi, ke be me ga ma ya sere abada. Ke be ga da ho ɲeyi, a ra ɲi tambu ke tugana di, tambu tugen xenpe ŋa. Mais a da hayi nanti, i ke yampa karsa maxa ti Allah yi. A ga da ke be ɲa, i nta xa tugana di yampa maxa, a wo yesro katta i xa. Alqiyaman kota Allah nan cigindi, taga honun cu kane, na ŋa ra taga honun ci manka xundi kane. A ti arjanna yaxaru payi, yaxare be ga linga nangani an na wutu. E marme, ya kona di, kona da ŋa ta ke munda. Arjanna yaxare, na ŋa ra duna su kane. Ken ni duna yi, mi na ŋa ra laxara kota, na ŋa ra duna su manka xundi. Na ŋa ra duna su jama cu kane, nan xiri nanti karsa do karsa do. I be sere bane ti de. Sere su golle ŋa ni ke Allah na xa walla kaniya. Nanti arjanna yaxaru payi, yaxare be ga linga la wutan ga arjanna di. Marme bire min ni maniya. O na munu muru duna di. Arjanna ni koyi. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Allah ta xa na duna tu. Xa laxara n pasu duna yi. Marme, o na ke, ke yani laxara n golle ŋa. Ke yani laxara n golle ŋa. O na ɲampa me maxa. O na me naxanun curondi. O mungu. Allah na yampo maxa. ألا تحبون. Yala a xa nta munda ba أن يغفر لكم. Yala a xa nta munda Allah ɲampa xa maxa ba. أن يغفر الله لكم. Yala a xa nta munda Allah ɲampa xa maxa ba. Abubakar ken xo ti ke munda Allah ɲampi maxa. Sere be ga kaw Abubakar na Abubakar damben bonondi. Na jeniyen taxu Abubakar ri ɲaxare ŋa garen kamma. Abubakar ya ɲi sikita a na xa ŋa ken kahu lemmen bonondi na no ɲi. Abubakar yille ken a munga suwa a ti yampa. A continue sikiti yaxare ke, sere ke be ga ya dabarini. A continue a fina sema ŋa xadi na naxarande. Ama ho tora Allah yampa maxa. Allah la arjanna royen ka dangani. Marme ke dan ke wa ɲampa. O ɲampa. Setane ga jake be wa linke dan ke ɲaxen kane, c'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Setane. An xasa duna suwa. I gu xase be gani. A heran ga be ɲani. O na Allah ɲaga Allah ganto wala setane bumbandi. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Setane ga hera su koyno, hera sire ta amana tani. Mi anta ga ni hera nda bara. Allah gani nda ga tangana setane. Allah ga no ɲana yampano. Allah ti, o ɲampa me maxa, o na golli siren dabari, وتصلحوا بين الناس. والله سميع, Allah ni mukana ɲayi. عليم, Allah ni tuwana ɲayi de. Hadamarenme, an ga digame su kono, Allah watu, a yaxen ŋa yi, ken biren ŋa. O na kati a yi hillandi ŋa, kunanden xibare yen tusuru, o na ke ɲa yi lenki. Allah ti, لا يؤاخذكم الله, Allah nta xa ragana de. لا يؤاخذكم الله, Allah nta xa ragana de. باللغو, ti batrandigamen ŋa. في أيمانكم, a xa kunandundi. ولكن, maganta, يؤاخذكم, Allah wa xa ragana. بما, ti kunande ɲa yi. كسبت قلوبكم, ke be ga gira xa sondomun ŋa. والله, Allah, غفور, Allah ni yampana ɲa yi. حليم, Allah ni noxe ɲa yi de. A ti لا يؤاخذكم الله, Allah nta xa ragana. باللغو, ti batrandigamun ŋa. في أيمانكم, a xa kunandundi. ولكن, nga, يؤاخذكم, Allah wa xa ragana. بما, ti kunande ɲa yi de. كسبت قلوبكم, ke be ga gira xa sondomun ŋa. والله, Allah, غفور, Allah ni yampana ɲa yi. حليم, Allah ni noxe ɲa yi. Ke a ye xa yan xalo mani sababun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala nanti a ga batran kunandu benu kono. A wa Muslimu di a do Bukhari. Nanti ke baxati ɲi. Faren ce banu kuro waxati silamaxun di. Sado silamaxun billari. I ɲi kunana ti Lata wal Uzza. I ku ɲi kunana ti Lata yi. I ga ken kunande kolo kita. I do halle silamaxun di i nenun do ken demi. Allah faren ti, من حلف باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله. A da ɲi nenun da demi quoi. Silamaxu lo waxati ɲani, inda i kunata, i na xosati hube gindo Lata naxa. Hube gindo Uzza naxa. Ken ni hilla kapendi ga me ɲi. Xa i ma ɲana du tawye quoi. I gonti lagawi, Allah ga ti, i daga raga te, Allah gawi, ken di kay quoi. Parce que i nenu ya dan demi, inda i kunata ni, i na xosati hube gindo Lata naxa. Inta wuta me ga ne ma tel me ga demay quoi. Pour silamaxu kena ken bogi maxa sasa. Faren ti be gana mungu an gana ko. Walma an nene ɲaga daga demi an gana ko. An nanti لا إله إلا الله. An nanti لا إله إلا الله. Boyti Allah ga ti, لا يؤاخذكم الله باللغو, amana ni kay. Ama selanga ko sasa, o son gaxni, hube gindan naxa. Hube gindo, jongu be go naxa. Huru be go naxa. An ga na ke digame ko, an ne ne ɲa ga daga demi. An na ti la ilaha illallah. A gindi n paba naxa. Gella an ne ne ɲa ga daga demi, an ga tatu. Ken laxawi ɲa quoi. An na ti la ilaha illallah. Gelli be na tafsir ke ke kara kamma quoi. An ga tu kunandi moxo ni wo moxo, an la xelan demi quoi. Mais comme Aisha, o ma Aisha ken ti, Allah ga ti, "La yu'akhidhukumullahu," Allah nta xa ragana, "billaghwin," ti batrandigamu ŋa, "fi aymanikum," a ga batran kunandu benu kono, Allah nta xa ragana ti a de. A ti ken ni maniya, ko sere an da an ne na ga demi. Nanti la wallahi. Ay, ay, wallahi xadi ha. Bala wallahi, yabo wallahi. An ga tu ken ŋo no harsa. An kin do sere ŋa, wallahi xadi ti gela kunde. Wallahi xadi ti gela kunde. Mais an ga ke wallahi be kono kuna, a ma grand butte ɲi. Ça veut dire an ne ne ɲa dande mi quoi. O ma isa kenta digame mana no ke quoi. Comme an da sere ŋa sene an kan ŋa tini, wallahi ti nje kundu ha. Wallahi xadi ma da warsa, wallahi xadi ti nda kundu ha. Mais ke wallahi an ke ɲi ma ha kono, a ma grand condo me ɲi me. Aw ma Aisha ti ke ni Allah ti, Allah nta xa ragana ti ku batran, wallahi wa ka, parce que wallahi ma grand butte ŋa quoi. Xa Allah na Allah ga ti kan kunandi manga al kafara maganini. Bima kasabat qulubukum. Kunandi be a ga gira ga sondomu ɲi mi meno ay quoi. An ga na ki duttew. An ga n cobe ɲa, an ga ta sangana, an ga kuna kebe mi me. Allah na ga ti ke ŋa de. An ga na ken kunandi dabar su, Allah na Allah ga ti ke ŋa. Bima kasabat qulubukum. Wallahu ghafurun. Allah ni yampana ɲa yi. A ga na kuna. An ga na ŋari na ti, nan kuna nan ti da goli sire dabarni. Al kafara ŋa ni kebe an na kunandi ke al kafara ya bagandini. Ken bire ŋa, an na goli sire ke an na dabari. Walla Allah farenda ken kora har sundi. Nan kuna xadi ti Allah kuten kay xadi, an ta gemme. Ona mundana o joge dohondiya quoi. Axinu hilli wona no ŋani Madina ko ɲani quoi. Adi yaxi bane ke, i haba karana xe ɲa toxi maxa. I haba karana xe toxi maxa. Axi bane ke da bane ke tin nanti on to xe taxandi kitaba. Axi bane joxu sa butu nan kuna. Nanti wallahi an ga ni tirni xe ke taxande ŋa kitasu. Ŋa na buri ke sukunu Alkaba tara. Umaru ga taxunu Umaru ti no. A ti Alkaba hajun tankin na ke na buri. An ga na kunande ke be dabari al kafara bagandi de. An ga tanta sena an ga ginda ŋani, an nan ci an ga ke daga. I ke Umaru ra mugu Allah faren ga tini, "La yamina alayka wala nadran fi ma'siyati Rabb azza wa jalla, wala fi qati'ati rahimi, wa fima la tamluk." A ti i kira mugu Allah faren ti, kunande nta seren kamma, tekke nta seren kamma Allah kutendi. Nan kuna Allah kutendi, an ke, ke ni farla ɲi. An ke na kuna nan ti xe ta taxandini, ken ni Allah kutendi, ken kunande nta marsene. An da mugu, nan tegu xadi nan ti ŋa ke debarni, Allah kute ɲeni. Allah tan na xe taxandi. An ke kuna, tan ke na tekke ŋutu, tan ke kuna, an ke teguwa, nan tan na ken na burero Alkaba tara. Ay, ken ni Allah kute ɲeni. Tekke nta ɲana Allah kute di. Awa, an ke ɲille xadi, an ga na bara xe ke taxandini, an da ŋa ke na xanga, an da ŋa ke supun kutu. Awa, ken xa ta gemme xadi. Nan kuna ti suppu kutenŋa, ti nje kuna ndo karsa ke sefini. An ta gemme Allah sarande. Xa sere be ga na kuna kima ala da ga na sobe ɲi su, an na ŋal kafara ya baga na gol sere ke dabari. A ti walakin maganta, yu'akhizukum, Allah na ga raga na timani ya junubu nan kamma kan kuna nei, bima kasabat qulubukum. A ga sondomun ga na kebe sidi. An ɲimme ga ti na ti an kuna ti kebe yi. An ɲimme ga ti an baga kuna ti kebe gare ɲeni, an pancoben xayi, an ga alkafara ma, junubu ŋa ŋa kendi. Junubu ŋa ŋa, an ɲimme Allah na laga ta yaxa. Parce que an baga kuna, an ɲimme ga ti na ti, an baga kuna ti kebe gare ɲeni, an pancoben xayi, xa gare ɲeni. Allah walla ga ti ke ŋa de. Nan kuna garan binnen kamma na tonŋu ɲa gare ŋa. Allah na laga ta ya de. Bima, Allah na ko ayatana di Suratul Maida. A ti, "Walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman." An ga ra kunande be sidan condo men, an ga an cobe ɲimme nan kuna garen kamma. Na garen ɲirmana ya tonŋa an cobe ŋa. Ken junubu na ŋa de. Allah ta ga ɲa bana. Manga ya tuyi bakali. Wallahu ghafurun. Allah ni junubu yampana ɲa yi. Halim. Allah ni noxe ɲa yi. Hadamaren me ga na kame junubu su ɲa. An ga na sage kati Allah. An ga ti Allah yampi maxa. Allah wa yampana maxa. Allah na sababu ɲa, Allah ni noxe ɲa yi, wona wi Allah kutana, wona kira Allah kutana, Allah nta butowure, wona tubi kati Allah ga na ni, a na yampo maxa, a na ni ga na rondi arjanna di, ken biren ŋa o ra Allah na xan xote betire, o men na xan ɲa xoteni, Allah subhanahu wa ta'ala lo taga dunati, noriti, wona men na xan ɲa sirondi, o menu ga na yampa me maxa, Allah wa yampono maxa de, o menu ga na me haqqun kini me na Allah haqqen kini warno arjanna. O ga na Alla haqqun kini, o ga ma me haqqun kini me, o nta rono arjanna de. Alla ga na kota tana ko yo yaxay. Qur'an tafsirin biran kamma, wa sikere. Alla ga ni ndaga tangana, o ga da ayu kubenu xara. Alla ga ni famiyen kinno da xay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i nta xa ragana billa xawin, ti bataran kunande ŋa de, a ga kunandundi. A ga batarande ga benu kono, i ga ma gira xa sondomun ŋa, Alla ti nta xa ragana de. Kama ga nta ya xa ragana, a ga sondomun ŋa da kebe golli, an ga kunati kebe, nanti wallahi, walma an ga kunati kebe garen kamma. Alla na lagana ti ke ŋa de, fa nan tubi kati Alla yi. An ga na tubi kati Alla yi, Alla ni yampana ɲa yi, Alla ni hinnana ɲa, Alla ga ɲampan daga maxa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.